Рәсәй Һаулык һаҡлау министрлыгы килтергән статистикаға ярашлы халыҡтың 20 миллиондан ашыуы күреү һәләте боҙолоуға азаплана. Был һан илдә һәр 7-нсе кеше насар күрә дигәнде аңлата. Күҙ ауырыуҙарын нисек иҫкәртергә? Бөгөн ошо хаҡта һөйләшербеҙ. Һаумыһығыҙ. Эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы офтальмология өлкәһендә йәш ғалим Айнур Зиннатуллин. Айнур Айдарович, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Айнур Айдарович, ошо көндәрҙә Өфө ғилми тикшеренеү институты, күҙ ауырыуҙары ғилми тикшереү институты йәш ғалимдар араһында онлайн конференция үткәрә. Һәм был ғөмүмән Өфө ғилми күҙ ауырыуҙарын тикшереү институтының тәүге генә форумы түгел, быйыл үткәргән. Йәш ғалимдарҙы йыйыуҙың маҡсаты нимәлә? Ысынлап та, йыл һайын беҙҙең күҙ ауырыуҙары ғилми тикшереү институтында күп региональ конференциялар һәм Рәсәй кимәлендәге конференциялар уларыла. Уларҙың иң ҙуры ул, әлбиттә, йыл һайын үткәрелә торған Восток-Запад конференцияһы. Ул конференцияла Башҡортостан һәм Рәсәй ғалимдары ғына түгел, хатта бөтә донъя ҙур ғалимдары ҡатнашалар. Быйыл беҙ шулай уҡ беренсе тапҡыр йәш ғалимдар конференция уларға булдыҡ. Сөнки йәш ғалимдарға иғтибар әлбиттә йылдан-йыл арта бара. Сөнки йәш ғалимдар төрлө асыштар, Ғалимдар асыштар яһай, шулай бит. Башҡортостанда ғөмүмән йәш ғалимдарға ярҙам күрһәтелмәй түгел, күрһәтелә. Шул иҫәптән һеҙ үҙегеҙҙә республика башлығы грантына лайыҡ булдығыҙ тәүгеләрҙән булып. Бына ошондай грант ярҙамдары, иғтибар нисек тояһығыҙ үҙегеҙгә? Эйе, һуңғы йылдарҙа әлбиттә йәш ғалимдарға ғөмүмән ғилемгә иғтибар бик ҙур. Мәҫәлән, беҙҙең институтта алғанда, беҙҙең фән менән шөғөлләнергә бар мөмкинселектәр тыуҙырылған. Мәҫәлән, шул уҡ ғалимдарҙың беҙҙең институтта барлыҡ заманса ҡоралдар бар, диагностик ҡоралдар, кешеләрҙең тикшерергә, яңы ысулдар табып, яңы дауалау ысулдары табырға. Шуңа, әлбиттә, хөкүмәттән дә ярҙам бик ҙур. Мин үҙем дә 19 йылда грант алғаным битендә. Һәм ул грант минең проектты тормошҡа ашырырға бик ҙур ярҙам итте. Ниндәй проект ине? Беҙҙең проект ул күҙҙең сетчаткаһының ауырыуҙары буйынса атлас яҙып, уны ғилми яҡтаһын анығыҙ, тимәк. Эйе, әлбиттә. Грант ярҙамында ул проектты беҙ тормошҡа ашырҙык һәм 20-нсе йылдың башында беҙҙең монография сыҡты. Ул күҙҙең сетчатканың ауырыуҙары тураһында атлас. Анда бөтә ауырыуҙар тураһында мәғлүмәт тупланды. Ғалимдар нисек баһаланы һеҙҙең был? Был атласты ғалимдар бик юғары баһаланы. Сөнки иң беренсе маҡсаты был китаптың ул, әлбиттә, күҙ табиптары уҡып, яңы белем алып, һәм кешеләрҙе дауалауға яңы ысулдар ҡулланып, кешеләрҙең сәләмәтлеген яҡшыртырға. Әлбиттә, кешенең сәләмәтен яҡшыртырға. Айнур Айдарович, беҙҙең Башҡортостандың Өфө ғилми тикшереү институтының Рәсәйҙә абруйлылар ғына, шулай бит. Был форумға моғайын Рәсәйҙең төрлө төбәктәренән киләләрҙер һәм халыҡ-ара кимәлле бәлки барҙыр был форумдан. Әлбиттә, беҙҙең күҙ ауырыуҙары ғилми тикшереү институтының Рәсәйҙә генә түгел, бөтә донъяла билдәле институт тип әйтергә була. Сөнки беҙҙең күп күҙ ауырыуҙары менән шөғөлләнгән центрдар менән, донъялағы центрдар менән бәйләнештәр бар. Һәм, әлбиттә, был конференцияла
Башкортстанда гына түгел, Башкортстан, Россия галимдары гына түгел, хатта сит ил галимдары ла катнашсак, ул якын сит илдер һәм хатта Төркиянең дә катнашучылар буласак. Теләк белдерүчеләр күп димәк. Әйе. Аснапта Өфе күз авырулары гыйльми тикшерү институтының әйткәнсә Рәсәйдә генә түгел, дөньяла ла абруе бар һәм был институт еш кына халык арасына сыгып, кешеләрнең сәламәтлеген нинди күз авыруларына дусар шуларны ла тикшерә. Бундай эш сәфәрләре һеҙҙең еш буламы? Әйе, үткән елдарда безнең табиптарыбыз кешенең күз авыруларын тикшерү генә түгел, хатта операция эшләү максаты менән райондарга йөрөнөләр. Һәм әлбиттә олы кешеләргә Өфөгә килү кыен бит инде. Һәм улар бик рәхәтләнеп бу сараны кабул иттеләр. Һәм бик күп кешеләргә ярдәм ителде инде. Һәм ысынлап та был райондарға сығып йөрү, ул кешенең халыктың күз авыруларын кәметергә булышлык итте инде. Һеҙ көнөнә күпме операция һәнәгъ районга сыкканда? Төрле осрактар булды. Кайһы бердә безнең бик аткадандан хирургтарыбыз дип әйтәң була инде 50-гә якын операция эшләгәннәр әле бар. Көнөнә димәк. Әлбиттә Уйлап караң, күпме кешенең шундай авыру менән авырган бу хамдар әйтәләр бит инде. Әйтеп торасың апта. Күбрәк нинди күз авырулары менән киләләр? Халык арасында күбрәк нинди сирдәр киң таралган? Иң киң таралган авыру әлбиттә катаракта. Катаракта ул күздің томышынан берілген, кешегә томышына берілген хрусталигының тоныклануы битенде. Һәм бұл ауру күз хәләте бөтенләй юкка сыгһа, операциянан һуң кеше элеккесә дөньяга караш менән күреп китәргә мөмкин. Күрү хәләтен кире кайтара димәк. Әлбиттә. Ләкин кытганычка каршы күздің башка бик авыр авырулары ла бар битенде. Мәсәлән, ул Башкортстанда һәм бөтен дөньяга киң таралган ул возрастная макулярная дегенерация, шәкәр авыру менән бәйле диабетическая ретинопатия дигән авырулар, әлбиттә алар күрү хәләтен бик нык кешеләрдән төшерә һәм операциялар ярдәм итә аламы? Төрле сорактар була. Кайһы бер, мәсәлән, шәкәр авыру аркаһында барлыкка килгән диабетик ретинопатияга килгәндә, уның 3 стадияһы була инде. Әлбиттә, башлангыч стадиялар һәм бик югары стадиялары бар. Башлангыч стадияларында операцияһыз консерватив методтар менән генә кешене дәвалап була. Ләкин кызганычка каршы кеше башлангыч стадияларда һизмәенчә үткәрергә мөмкин. Шуңа күрә безнең институтта мәсәлән диабет центр асылды. Ул диабет центрда безнең шәкәр авыру менән яфаланган кешеләр телефон аша язылып, тулыһынча күз хәләте төшмәһә, тулыһынча тикшерү үтә ала. Аның өчен безнең кол үдәгенә звонок итеп язылырга гына кирәк. Бу телефон хандарын кайдан табарга була? Ул безнең сайтта бар. Тагы да нинди катмарлы операциялар яһау мөмкинлеге бар безнең күз авырулары тикшерү институтында? Безнең күз авырулары гыйльми тикшерү институтында яһалмаган операциялар юктыр. Әлеге мәлдә иң заманча корамалдары безнең институтта тупланган. Һәм әлбиттә бу шул тикем әйбәт яһазландырылган безнең институт. Шуңа күрә иң авыр операцияларда ла эшләп була. Әмма бу сирдәрде бит искәртеп тә була, шул шәкәр диабетына бәйле сирдәрдә шулай бит. Ничек күзләрнең сәламәтлеген хакларга? Ул әлбиттә беренчедән ул туклануга бәйлеме? Туклануга әлбиттә ул бәйле була. Шул шәкәр диабеты дигәндә. Шул шәкәр диабеты,
күзгә бик дур нык тәэсир итә бит инде. Икенчедән, ул офтальмолог ел һайын күренергә кирәк. Минең әйтеп үткәнемчә, авыру һидермәенчә килергә мөмкин. Һәм шуңа вакытында уны табып, дәвалай башлау бик мөһим. Һәм әлбәттә, хәзерге вакытта күп травмалар да бар бит инде. Менә әлеге менә яй осырында кешеләр күбрәк ирегеттер инде. Ирегеттер алар болгарка менән эшләп, сварка менән эшләп, күзен хакламай, әлбәттә. Махсус күзлектәр киймәйдер. Әлбәттә, шуңа ул бик мөһим бит инде. Күзләрдә хаклар өчен күзлек кияргә. Шуңа ундай ярәхәттәр булмаган өчен үдегедә хакларга кирәк. Һәм әлбәттә, кояшта бик якты көндә кара күзлек кияргә кирәк бит. Кара күзлек ул матурлык өчен генә түгел, ул безнең күздә хаклай. Шуңа олларга гына түгел, ул яшьтәргә лә кияргә бик мөһим. Ә нинди кара күзлек кияргә? Пластик күзлекме, әллә быяла күзлекме? Ул күзлекте мин оптикала гына алырга кәңәш итәм. Чөнки базарда аткан хатып торалар үткәч күзлекләрдә. Улар аның сифаты насар. Менә оптика сертифицирован оптикаларда алһагыз, унда ультрафиолетовый кояш нурларынан хаклаучы пленка бар инде. Шул аны күздә хаклай. Һәм күп ата-әсәләрдә бүген балаларның күз сәламәтлеге шулай ук барсы. Балаларның күзләре нитеклем сәламәт бүген? Ысынлап та, һуңгы вакыттарда безнең гаджеттар, компьютерлар, смартфондар бигрәк киң таралды бит инде. Ошо пандемия осырында ул бигрәк танык хиделде. Чөнки балалар көне буена дип әйтеп була, компьютерларында утыралар, белем алалар. Ләкин күз ягынан күз күрү халәте аларның нык зыян күрә. Шуның өчен әлбәттә заман менән бер аякта атлайбыз бит инде. Телефон менән смартфоннан тыйып тора алмайбыз, шулай. Тыйып булмай кешеләрдә, ләкин һәрбер эштең самаһы булырга тиеш. Мәсәлән, компьютерда бер ярты сәгать утырһаң, бер 20 минут ялтып алырга кирәк. Чөнки тик шулай бит үзебезнең балаларыбызды, яшьләрне күрү халәтен хаклап калырга ярдәм итәрбез. Рәхмәт кәңәшләрегез өчен һәм матур әңгәмәгез өчен. Уңышлар теләбез эшегездә. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиялы офтальмология өлкәһендә яшь галим Айнур Зиннатуллин булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.